Mais allez, encore foutu loin d'un pays qui n'existe pas. C'est la magie du conte. Je continue. Cette jolie princesse menait une vie paisible avec ses amis. Non, stop, ça suffit les princesses. Moi, je vais vous raconter un vrai conte. Je sens que cela va être hilarant. Toute rêve de devenir princesse. Mais princesse, franchement, la vie de château monotone et tout, c'est pas intéressant. N'était-ce pas un conte que tu devais raconter ? Alors, laisse-moi finir, hein. Au moins, mon histoire, elle en vaut la peine. La magie Disney se résume pas seulement aux princes et aux princesses. Nous avons d'autres univers aussi. À la force de leur caractère et pas à la force de leur rang, qui restent coincés dans une idylle amoureuse. Que cela est ennuyeux. Je vais prendre la suite. Nos princesses dansaient, profitant de leur vie heureuse. Non, non, mais tes princesses, elles servent à rien, ok? C'est toutes les mêmes. Ah bon? Essaye donc de mettre la pantoufle de verre à Jessica Rabbit. Je pense que le résultat risque d'être différent. Bah tiens, plus tant qu'on y est, on a qu'à dire que la princesse Jasmine épousera le prince Eric aussi, hein? Et une princesse avec des ailes de fée, tant qu'on y est. Hey, mais qui a dit qu'on voulait se battre? C'est l'univers de Disney, pas un jeu de combat où on se tape dessus les uns les autres sans raison. Tout à fait d'accord. Et puis franchement, votre guéguerre princesse, non princesse, mais c'est d'un ridicule. Nous valons bien mieux que ça. De toute façon, on est tous amis. C'est ça la magie Disney. Hakuna Matata, quelle phrase magnifique. Hakuna Matata, quel chant fantastique. C'était le groupe Disney.